Ọ keghi kakabọ da mwẹ. Ọ keghi kakabọ da mwẹ vbene emwa ya si ẹbọ gie egbe iran ẹre. Vbene emwa ya tota, iran wa tota, iran wa kpe obọ kpe owẹ, iran gha tie ẹbọ, iran gha si gie egbe iran, iran ya obọ iran tie ẹbọ gie egbe iran. Iran ya unu iran ya mu egbe iran gbe otọ vbe bu iran. Ọ keghi kakabọ da mwẹ gbe. Ọdiọn, de te erha ne u dan ne ọ lẹ emwi wiwa ye vbe agbọn, ọ khama wẹ ne u ghẹ ru. Rhunmwuda, u ma bẹghe ne uwẹ ru vbe ẹre na na. Ne uwẹ ru vbe ẹre na, vbe imẹ vbe break mẹ na miẹn, emwi ne uwẹ ru vbe ẹre na na, ọ keghi kakabọ da mwẹ nuẹn. U wa sẹ ovbi ẹre, rhunmwuda, uwẹ mu gbe egbe. Uwẹ mu gbe egbe. U mu gbe egbe, u bẹghe ẹre. A gha gu uwa guan, wa họn. E social media mu wẹ vbe ya uzua, u ma khian ne egbe na gheghe ya mu ẹbọ na mu gbe egbe. Bẹghe ke u na mu ẹbọ gbe egbe. U bẹghe ke u na mu ẹbọ gbe egbe. Uwẹ te wẹ ẹbọ. Ẹbọ zuọ vbene uwẹ zuọ. Ẹbọ ghe, ọ ke gbe. Ẹbọ ẹre wa kpa vberriọ ni gbe. Ẹbọ ke lomi. Ẹbọ ka ghe yo ghe vbe nẹ. Vbe abọ la wẹ egbe wa guọgua. U mu ẹbọ ni u ya mu gbe egbe. U bẹghe, I ka khama wẹ ọdiọn. I na wẹ ke ne u ye owẹ vbiẹ, I na wa te gie ẹre ne ọdiọn. I na wẹ ke ne u ye owẹ vbiẹ ọdiọn, I na wa te gie ẹre ye owẹ vbiẹ. Ma bẹghe avbe ikhuo ni, avbe ikhuo ni vbe okan ni, ni tie wẹ ni, avbe ikhuo ni vbe okan. Ne iran ye egbe igbe a gia vbe owiẹ egbe vbe avan, ni tie wẹ ni do a kpe wẹ ye wẹ, wẹ iran do a tie ẹbọ. Iran ma ru ẹmwẹ wẹ. Iran ma ru ẹmwẹ wẹ, idin ne ọ ma khọn wẹ, ẹ i iran gie wẹ re. I na ka ladian, I na khama wẹ, I na wẹ ọdiọn, zọ mwẹ obọ vbe ẹkun, u ma họn. I na ya mu ẹzọ wẹ gie ne ọ sẹ mwẹ sẹ wẹ. Ke obọ ne imẹ ya ladian, ivbi Ẹdo mwẹ ne uzọmọ wa danmwehọ, agbọn ya gbe ka diọn. Ke obọ ne I ya ladian, ke obọ ne I ya mu ẹmwẹ wẹ ye ọba na mu obọ. Emwi dan, emwi ne ọ ma ma dẹ egbe sunu vbe egbe ẹdẹ. Emwi dan, emwi dan i wa sobọ vbe ẹkhuẹ. Uwẹ i ru yan ru yan, emwi ọ ye. Rhunmwuda, a khian mẹ ne ọ khian. Ọmwa na gbe kan, ọmwa na mu ẹbọ gbe. Uwẹ te wu uhunmwu ya mu ẹbọ gbe. Ọdiọn, eku wẹ na ka rhie ẹbọ, u na ladian, ọ ma muẹn vbe emwa muẹn. U na ya mu ẹbọ, u na ya tie ye lala. Ifian yan egbe gbuẹ vbe agbọn. Igho ne uwẹ ya tie ye lala ma dẹ sẹ 100 euro. U na do gbẹn 500,000 ladian ni vbe abọ la wẹ egbe. Evba ni ifian yan egbe ke kpa. Ifian yan egbe na, I wẹ I na gbuẹ ẹre vbe ọvbehe na. Ne u ghẹ ghi fian yan egbe ọdiọn. Ne u ghẹ ghi fian yan egbe. Igho ne u ya tie ẹzọ vbe awa lala. Ọ ma sẹ 100 euro, u wẹ 500,000. Evba ni ifian yan egbe ke gbuẹ, ọ wa gbuẹ dee na kẹdẹ wa dee. Erha ne ọ wu ye usẹ, vbe ọpa. Vbe a gha fẹko khian street, u na wẹ erha ẹvbo ọ ye ẹvbo ebo vbe na ye ugbo, ifian yan egbe na, ọ na de gbuẹ. Ke obọ ne I ya mu ẹmwẹ wẹ ye ẹzọ obọ. I ma mu ẹbọ gbe vbe ẹzẹ, I ya gie ẹmwẹ wẹ ma ọba na mẹ, I ya mu ẹmwẹ wẹ ye obọ wẹ. U digiẹn, uwẹ ne ọ digiẹn, ọ gele digiẹn lele wẹ. Efa efa khian gha rhuan wẹ. Obọ wẹ wẹ khian ya si gie egbe. Wẹ na viọ ẹbọ, u na ya vbe igho gie ye lala 100 euro. U na do ya khian 5000 euro. I wẹ wẹ na ya tie ẹfẹ ye ẹzọ. Ohan ma mu nẹ na ye lala, u ma vbe gbe kuẹ ẹre. Ohan ma mu wẹ, lare, iye mwẹ, ọdiọn. Hi, Osa mwẹ. Eo, wa ghe ọdiọn vbe eja. Wa ghe ọdiọn vbe owa ya ukpa, u ye vbe tan. Wẹ kene ẹbọ na gbe. Ọ sẹ na tama ẹbọ ghe yo ghe vbe ọ ke lo mi. Ẹbọ hia ne uwẹ ya mu, a ye lala ni ne uwẹ ya tie, ne u ya tie ne u ghiẹn fẹ ni. Eke ne ọ na sẹ fẹ ye egbe. Ọdiọn a danmwehọ mwẹ. Eke ne ẹbọ ni a na sẹ fẹ ye egbe wẹ. Wẹ nẹ ọdiọn ne ovbi Ẹdo kpọlọ. U ma ba mwa oghe vbe social media na dẹ. Iji, mẹ nọ, a vbe oghe ba mwẹ. Uwẹ vbe oghian mwẹ vbe muẹn, uwẹ vbe si Morocco. Ọdiọn, mẹ gui na ye lala, mẹ ọ tae, ohẹn ẹbọ khin, I gui ne ẹbọ rhọkpa rhọkpa. Ẹbọ ọ lele imẹ vbe, mẹ ẹbọ. Ẹgu mwẹ rhan unu mwẹ. Ẹgu mwẹ viẹ ye mwẹ wẹ. Ọ wẹ fọ wu yọ wẹ. Vbene I ya yi rre nọ. Ọdiọn. Uwẹ video, uwu imẹ gha ru ivbi imẹ. De ne ọ sẹ vbọ, uwẹ fe I tama wẹ wẹ rẹn ho wẹ, ẹwẹ na mu aye lala. Wẹ na ladian ọdiọn, uwẹ ivbi imẹ, ivbi imẹ ne giẹgiẹ. Mẹ na abuse iran sexually. U ma te ne I ya yọ mwẹ gbe. U ma tama ẹfe iwe vbe ọ gha ọgbọmwa wa, evbi ọgbẹ ex-husband ọghe ọvbokhan ẹn wa. Iwe ẹbọ ni, ọ ghi wa sẹ egbe ẹfe yọ, ọ ghi lele. Ne imẹ ta vbe egbe imẹ na, u ma ta yọ mwẹ gbe. Wẹ, I gha lovbiẹ ke ivbi emọ ne imẹ ye uwu imẹ biẹlẹ. I ghi gha vbiẹ muẹn, vbene I ma na rẹn vbene a vbiẹ muẹn, I ma vbiẹ muẹn dẹ. I ghẹ vbe si Morocco, I ghẹ vbe ikpia ya ho mwẹ iku. A na miẹn wẹ u ma ta la vbe oghe ne I yọ mwẹ gbe. Ẹbọ ya ne u tie ne ẹfe yọ ghi lele. Ẹo, u tae. Ọ ku evba ku emwi ọ ye uwẹ muẹn. I gie owa wẹ ẹbọ ni khian na dee. I wu uwa miẹn o ya ru uwa, rhunmwuda ẹvbo uwa ru gbe. Ọlọghọmwa ne ẹvbo uwa si ye otọ, emwi dan ne ọ ye otọ, ọ wa kpokpo uwa na. Emwi dan ne ẹvbo uwa ru ye otọ, ọ zẹ ebe na. I wu uwa miẹn o ya ru emwi. Ẹvbo uwa, ọ khian kẹkẹ, ọ do kaka, ọ do kọka mortuary vbe evba ni. Ẹ miẹn ọmọ ne ọ mu ye otọ, rhunmwuda emwi dan vbe agbọn na, ẹ ma na ru. Ọ wẹ emwi dan te ọ ye dan khian, wa gha ru, a gha ru iwo te ọ ye rria. Ọ wẹ ne ọ ru emwi esi, ọ wẹ ne ọ wẹ khian. Ọ wẹ ne ọ ru emwi dan, ọ wẹ ne ọ wẹ khian, ọ wa miẹn nẹ mwẹ re. Ọ wẹ sẹ wa rrie, ọ wẹ irẹn rrie odaro. Oghodan wa vbe rrie, ọ wẹ irẹn rrie odaro, ehia rrie odaro ya mudia khọmwa. Emwi dan ne ẹvbo uwa ru, ọ lọ wẹ na, u na ya mu ẹbọ gbe gbuẹ. U na ya mu ẹbọ, u na ya mu gbe gbuẹ. Vbene imẹ tae, ẹbọ ni, de uwẹ ma he mu avbe oghe ne ọ bun yan mẹ vbe live video na, do ta wẹ imẹ lovbiẹ ke emọ ne imẹ biẹlẹ. Ẹbọ ni wa lele ẹfe ẹre. De u ma tama ẹfe ẹre wẹ ọgbe ọmwa wa, ọgbe ebo wa. Ẹbọ ni wa lele ẹfe ẹre. Ẹo, ẹ i vbe ọ ye. Ayelala gha si yu owa ọdiọn. Ayelala gbe okuku, Ayelala gbe okuku, ọ gbe okuku yu ọhun. Ọ gbe okuku yọ igie owa wẹ. Ayelala, ọ ghi liba ẹre la owa, ọ ghi ya la iyeke owa ladian. Wa gbe ẹre vbe agbọn, ivbabọ ọ la wẹ gbe, ẹfe wẹ dede salatun wẹ ya ru kua. Ẹbọ ne ọ ya mu, ne iran tie ni. Ẹgiẹgiẹ, ẹfe, I gha tie wẹ si, u ma move, I gha rre break. Call me. There is a way. Na ya wẹ na ni, I will tell you, I will give you clue. Ne uwa gha ọdiọn, dọmọ mwẹ mwẹ gbe ikian ẹre. Ẹbọ ni ọdiọn, ọ khian de yu owa, ọ khian de yu ọhun. Ọ khian de yu ọhun. Wẹ na sunu ẹ, u na sunu, u na wẹ ne iran tie ẹbọ, ne iran mu ẹbọ gbe ruẹ. Iye mwẹ. U na wẹ ne iran mu ẹbọ gbe ruẹ. Ogun ọ gha gbe ọdiọn, Ayelala ne ọ gha gbe, Ayelala ne ọ gha gbe okuku yu ọhun. Ayelala ne ọ gha gbe okuku yu ọhun, wẹ ta wa gbe ya mu ẹbọ gbe. U ma gha miẹn una mu ẹbọ gbe. Uhunmwu eso rrọọ, u gha mu ẹbọ gbe iran. Ọ ghi wẹ vbe egbe bu ruẹ a dee, ọ do si yu owa. A miẹn uhunmwu na mu ẹbọ gbe, a miẹn uhunmwu ne ọ wa ẹbọ. A miẹn uhunmwu ne ọ wa izobo. Ẹdẹ ne uwẹ zẹ izobo, u na suẹn ne imẹ yọ. Ẹdẹrriọ, ọ ukpokpo vbe ọlọghọmwa la wẹ gbe, ọ sobọ vbe ẹkhu wẹ. Ẹdẹrriọ wẹ sobọ okhuo vbe akhuo. Wa gbe ẹre vbe agbọn, ivbabọ ọ la wẹ gbe, Ayelala gbuẹ. Ẹbọ ni ya ne ovbi Yoruba ni tie. Uhunmwu ọ khian na dee. Owa, igie owa ọ khian na sunu. Wẹ mwẹ wan, ọ wa te tama ọmọ ne ọ wan nọkpa rẹn ghọghọ rre. De ọmọ ne ọ wan wẹ khin, ọmọ ne ọ mwẹ wan khin, wa gbe ye egbe nẹ. Rhunmwuda, uziza obọ ni viẹ, ọ ma kpẹgbe, uwu na ka sobọ vbe ẹkhuẹ. Uwu na sobọ vbe ẹkhuẹ, u na ghọghọ. Uwu evba gbe, evba na zẹ, evba ne uhunmwu dan, uwu evba gbe. Igho khian ọma nẹ, vbene ivbi uwẹ ma na khian ọkhian ọma, u sẹ gberra. U ma ye egbe sẹ, de u mwẹ wan, wa ye egbe sẹ. Ọ wẹ a i tama ọmọ ne ọ wan nọkpa rẹn ghọghọ rre. Ọmọ ne ọ zua, ne ọ kọn dẹ wua, a khama wẹ ne ọ khu ikhian unu. Te ọ mu agbọn wẹ gele khin, wa rẹn wẹ uwu evba khian ọma, ma khian ọma, sokpan uwu ne uwẹ te ro da ọmwa vbe, wẹ na ka viọ ọmwa vbe ogu uwẹ. Ọ khẹke ne u dey careful. Ọdiọn, I've told you, I say, take my picture to anywhere. Ask them, ọmwa na khin. Uwẹ de emwi ne ọ lele ọmwa na khian, iran gha tama wẹ. Uwẹ so wẹ vbiẹ, u sobọ okhuo vbe akhuo. Ivba obọ la wẹ gbe, wa gbe ẹre vbe agbọn. Wa ye uhunmwu khian, Ayelala gbuẹ. Ẹfe, I trust you sha. Ẹdẹdẹ gie ọnii bother wẹ. Rhunmwuda ẹbọ ni nẹ, wa gbe ugbe yọ, ugbe, rhunmwuda ẹbọ ni, ọ khian wẹ vbe egbe, ọ de ye ọdiọn wa. Eke ne khian na de ye ọdiọn wa Ẹfe, eke ne ẹbọ ni khian na lele uwẹ. De ọdiọn ma ta ye uwẹ egbe. De ọdiọn ma mu oghe ba wẹ. De ọdiọn ma mu oghe ba mẹ. De ọdiọn ma mu oghe da ọmwaikọmwa. U ladian, ọ du uwẹ vbe egbe. Wẹ ne ọ ladian wẹ imẹ lovbiẹ ke ivbi mẹ. You say I dey abuse my own children. A live video na na ta, ogun ọ wu ọdiọn, ogun ọmwa ne ọ wẹ ne ivbi ẹre wu, ivbi ọ khian ka wulo yua, iran salọ, iran salọ kpaikpai vbe ikpa ba ya o. Wa gbe ẹre vbe agbọn, ivba obọ la wẹ gbe, ku emwa, ku emwa ye uwẹ muẹn, uwa ya mu emwi ne uwa na. Wẹ a miẹn vbene Ayelala hia lo miẹn. Wa miẹn vbene Ayelala hia lo miẹn. Ya ma kẹ ye otọ, I ka tama wẹ ẹdẹrriọ, I na wu sobọ vbe ekhọe vbe akhuo, u na ghọghọ ghe ta. Ke wẹ nian, u de khian nẹ na. U de ye uwẹ ẹre nẹ nian. Ọsẹ ọ wa miẹn vbe ukpọn, ọsẹ ọre ne ọ wa rrọọ na, ne ọsẹ ne ọ rrọọ, ẹ wẹ ya de yi, u na de ye udiẹn. U na de ye ọkhẹrhẹ. U na de ye ofigboko mu. Wa gbe ẹre vbe agbọn, ivba obọ la wẹ gbe. Ayelala si ẹre, Ayelala gbe ọgbe okuku ye ọhun. Ọdiọn ne ọ ta wẹ imẹ lovbiẹ ke ivbi mẹ. Wẹ vbe ladian, emwa vbe a mu Ayelala wa mu oghe ba iran, wẹ vbe ladian vbe do a ta wẹ, a mu oghe ba wẹ. Do oghe na mu ba wẹ. Ọ ma te ro wẹ ne uwa gbe ẹre vbe agbọn, ne uwa ru ọvbiẹ vbe agbọn, ne u ru ọvbiẹ, ne u ru ọku vbe agbọn, ne evba lẹ emwi wiwa. Evba ne uhunmwu dan. Ne ọ lẹ emwi wiwa ne ogun gbe vbe agbọn, ne ogun gbe ya da ọdiọn. Ne ivba obọ la wẹ gbe, ke uwẹ ke emwi ne ọ sikẹ wẹ. Ne u ku dide ye ọkhẹrhẹ. Ne zaghazagha gbuẹ vbe agbọn, ne zaghazagha la wẹ gbe. Wa gbe o. Wa gbe wẹ emwi hia ne a ya yan agbọn. Ivba obọ la wẹ gbe, ogun ọ gbuẹ, asigidi ọ si ẹdigiẹn. Wa gbe o. A ya mu Ayelala ladian. Ayelala ne ọ do gbọn na. Eke ne Ayelala khian na gbe okuku ye. America, wait. I no bring out my number. I no get that time now. I just dey enter house. If I do this video finish, because when I saw the video, wa gbe wẹ ne vbe a mu ẹbọ ladian wẹ, a mu oghe ba wẹ vbe do mu ẹbọ. Do oghe na mu ba wẹ. Ẹfe ma ta wẹ irẹn, Ẹfe wẹ te u gha yan ne uwẹ da irẹn, Ẹfe ma mu wẹ ladian, evba ni ẹbọ khian na ka gbe uwẹ. My brothers and sisters, for this Facebook, na Ẹfe for bring Ọdiọn naked picture. Na me beg am make e drop am, make e keep am, make e no do that kind thing. Na woman. Na him she want, na him dey do am to. Me na still woman, me no do am. Na everybody wey fuck you, you no open toto from ma tie ọnii ye, u gha dede yu e da vbe camera, ivba obọ la wẹ gbe, u gha dede naked da vbe camera, u gha ru towel da vbe camera, towel wẹ na, u na ba bẹ, ọ na de uwẹ wẹ ya na viọ khua, wa gbe o. Wa wọ vbe uwẹ fe ọ to gbuẹ, uwẹ ivbi ọ to gbuẹ, wa gbe o vbe agbọn. Eke ne ẹbọ ni khian na lele Ẹfe yi, wu wẹ ma ta ye Ẹfe ye egbe. Rhunmwuda ovbi na ka vẹn ka vuọn ọmwa. Iye mwẹ, wa miẹn eke ne uwa wa ye egbe vbe nene emwi. Avbe ikian vbe Asaka ya ghi, ọ ghi mu Ayelala, Ayelala, Ayelala. Ẹfe a khian mu gbe uwẹ, vbene ọ ya mu ẹgbuẹ, irẹn vbe ya ye lala, eke ne ọ khian yo, ọ bu, ọ vbia wẹ ẹdẹ ne okpokhuo, ọ ya kpola wẹ ẹdẹ ne wa gbe o. Emwa ya na kpola wẹ ẹdẹ na, ehia fian wu gioi, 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 wa wọ vbia. Ọmwa ne ọ vbe ibude ni nuẹn. Ọ ma like wẹ, ọ ma wẹ ẹmwẹ wẹ, ọ ho ne u de ye oghogho, ọ ho ne u la ẹdin ne ekhọe wẹ, ọ ho ne u fi emọ ni ye otọ, ne u wu uwu do vbe ivbi ne ọ gbe kan di ye, wa gbe ẹre vbe agbọn. Ne uwẹ ta ye emwa egbe avbiẹ nọ, ne ogun gbuẹ vbe agbọn, ne uwẹ fẹ i to gbuẹ, ne uwẹ fẹ i to gbuẹ vbe agbọn, ne uhunmwu ivbi ẹre to gbuẹ. Ẹdẹ ne uwẹ ya tie Ayelala, ne Ayelala ọ na suẹn eni ẹfe. Vbe keke vbe odẹ Ayelala, odẹ aro Ayelala, a wẹ ẹbọ rhọkpa ne ọ na tie eni ẹfe. Ya gbẹn ye otọ, ẹdẹ vbe u fo, ẹdẹ vbe ọ fian wu. Uwu ne ọ gbe kan di ọ gha gbe ọdiọn. Okhọ ne evba ru ọ gha gbuẹ, okhọ ne evba ru ọ gha gbuẹ. Okhọ ne evba ru, ọ gha kpokpo, ọ gha gbuẹ, ọ gha bu uwẹ yan. Evba bọ ọ la wẹ egbe, uwẹ fẹ ọ to gbuẹ, wa gbe o. Wa gbe wẹ egbe mwamwa, wa gbe wẹ ukhu egbe. Wa gbe wẹ emwi na, emwi na yan agbọn. Ọna nọkpa nẹ. Ẹdẹ na wa wọ, wẹ ta wu ya, wa gbe o vbe agbọn, evba bọ ọ la wẹ egbe. Wa wọ vbia. De emwi uwẹ ma ta ye ẹfe ye egbe. Nene avbe Ayelala, ọ ye emwi iran nọ ta sẹ. Ọ ye emwi ma do useless na Ayelala vbe Facebook na, e bu ẹdẹ ẹn. Uwa bu ẹre, ovbi oghọn gele nọ, rhunmwuda Ayelala ọghe Ẹdo, a ka nọ ta nẹ. Evba bọ ọ la wẹ egbe ọdiọn, wa gbe o. Ke uwẹ kere ne ovbi Yoruba ne ọ gha tie nene ẹbọ. Wa gbe o vbe agbọn, evba bọ ọ la wẹ egbe, ogun ọ gbuẹ, odigun ne ebe mwẹ khian wan ye uwẹ uhunmwu, ọ wan mwẹ ye uwẹ uhunmwu. Wa gbe o, Ayelala si ye uwẹ owa, Ayelala gbe okuku ye ẹdẹ agbọn wẹ. Wa gbe o vbe agbọn, wa wọ vbiẹ. Wa gbe o, evba bọ ọ la wẹ egbe, odigun, odigun ọ wan mwẹ ye uwẹ uhunmwu. Wa sa lua, wa va ẹwa vbe agbọn. Wa lọ ọvbokhan ne ẹdẹ vbe. Ọmwa ma mu uwẹ, ovbi ma mu uwẹ. Iran na vbe advice wẹ wẹ ya mu Ayelala. Wẹ na vbe, u na gele vbe ya danmwẹ egbe emwi na ni. Vbene uwẹ na rẹn wẹ Ayelala ni ọ wu uwẹ ni ọ khian de yi. Unless u ma ru ẹfe ye, unless u ma tie ne ẹfe yi, unless u ma ta emwi ye ẹfe ye egbe, unless u ma ta emwi ye ọmwa vbe egbe, wẹ ma ta ye mẹ egbe wẹ mẹ gha ru ovbi mẹ. Wa thank God wẹ mẹ vbe ọmwa nọ, mẹ, because mẹ, I ta, ya gha tama uwa, wa ya mwẹ yi. I ru ẹbo, ẹbo vbe winna mẹ, because vbene I ya vbe rẹ. Ẹbo khin, ẹbo winna mẹ, I ru ẹbo. Sokpan, unu mwẹ na ya tama wẹ, ọ sẹ wẹ egbe. I mu ẹmwẹ wẹ ya ẹzọ, I mu ẹmwẹ wẹ ya ọba na nọ obọ, I mu ẹmwẹ wẹ ya sọn obọ, I ya tie wa ẹzọ vbe asọn, I ya mu ogun asọn gbuẹ. Wa gbe o vbe agbọn, wa wọ vbiẹ. Uwu imẹ, uwu imẹ gha lovbiẹ ke ivbi imẹ, emọ ne imẹ ye uwu imẹ biẹ. Ọ na gele sunu vbe vbiọ ni, uwu ivbi emuẹn, ọ na gele miẹn wẹ ẹmwata nọ. A wẹ a ma ye ke wẹ a ma, ẹ wẹ ẹmwata. Ayelala ne u tie, ọ khian gbuẹ, uwẹ fẹ ọ khian to gbuẹ, uwẹ fiẹ, ivbi ẹre ya khian to gbuẹ, uwẹ okpia, uwẹ okhuo khian to gbuẹ. Ọmọ wẹ do vbiẹ eghọn vbiẹ emwi wa wa, wa fian wu. Wa fian wu, okhọ ne evba ru, ọ gha gbuẹ, okhọ ne evba ru, ọ gha gbuẹ ọdiọn, evba bọ ọ gha la wẹ egbe, odigun na miẹn mwẹ, ọ khian wan mwẹ, ọ khian wan mwẹ ye ọkhun. Ọkhua ọ gha wan mwẹ ye obọ, wan mwẹ ye owẹ. Ẹbọ gha ro ye obọ, ro ye owẹ. Wa gbe o vbe agbọn, wa ro hua. Odigun ne ebe vbe ọ wan mwẹ ye ọkhun. Iran ya comment evba ni, e don too much for Efeyi. Ogun ọgbe lu uwa wa ni comment ni. Unless ọdiọn ma ka ta ye ọmwa egbe, evba ni ẹbọ ni khian na vbiẹ, ọ khian na lele Efeyi. Ọdiọn ma to ghe ye ọmwa egbe, ọ ma vbe to ghe ye Efeyi tobọ egbe. Evba ni ẹbọ ni khian na gu Efeyi vbiẹ. Ẹ o, ẹ vbiọ, ọdiọn ta ye Efeyi egbe, ọdiọn vbe ta ye agbọn ya egbe, ọdiọn. Uhunmwu Efeyi keke vbe Ayelala ni ne uwẹ na ya tie ni, ehia khian wẹ vbe egbe bu uwa dee. A ma yan wan ya wẹ ẹse. Uhunmwu Efeyi ọ gha to gbuẹ, ogun ọ gha gbuẹ, ogun a gbuẹ ọ gbe ugie owa wẹ, ogun a gbuẹ ọ gbe emwi ya nọ isi kẹ wẹ ẹse, uwu wa. Wa gbe o. Ogun ọ gbuẹ. Evba bọ lọ, I tama ruẹ ghe te u de vbe akhan na. Ọ wa de vbe akhan uhunmwu ọmwa i sinmwi. Wẹ miẹn uhunmwu wẹ sinmwi. Wẹ miẹn uhunmwu wẹ vbe evbọ. Uhunmwu wẹ, u ye uhunmwu tae. U ye uhunmwu tae. Ọmwa ne erha ne uhunmwu dan ne ọ lẹ ẹrinmwi wiwa. Ọmwa ne ọ gbe ọdọ. Evevo ọ vbiẹ vbe ye. Evevo vbe a khiẹ ne evba si yọ egbe. Irẹn ọkpa ghi koko emọ khian. Evba na wa mu ọdafẹn, ọdafẹn ne ọ ya zẹ evba na wa mu okpia ni, ọ na wa fian wa gie ore. Uwẹ wẹ ne uwẹ do ma. Wẹ wẹ ne ivbi uwẹ rhọkpa do ma. Ẹ rhọkpa ma, uwa ya ro owa yo aro. Uwa fian, vbene uwa ka ro owa ni, ọ ma sẹ, uwa ro owa double, double, double yo aro. Evba bọ la wa egbe wa gbe ẹre ọdiọn. Ọni, akho ya vẹ yan, wa ye lala ọgbu, a ye lala ọsi ye uwẹ owa. Enikaro bu uwẹ yan. Iye mwẹ, ẹ na vbe vbe itọn do, ẹ na vbe vbe itẹn do, ọ wẹ ovbi na ka vẹ ka vuọn ọmwa o. Ẹ na vbe vbe itẹn do, igho unu a gha zẹ unu a wan nẹ o. Ivbi Ẹdo, vbọsẹ uwa na ho yi wa ke a ru emwi. Ọ si ẹre nene emwi wa yi wẹ ne ọ do wẹ vbe egbe gu uwa, wa wa zọn kpokpo uwa. Ẹ de a zọn kpokpo wẹ. Rhunmwuda emwi ne u ye obọ ru. Uwẹ te wẹ te ẹbọ, ẹbọ vbe fua, a uwẹ te, wẹ ma gha vbe ẹbọ ni ya ghe ọmwa na agbọn nọ, ọmwa na agbọn ya ka khin. Uwẹ te wẹ a wa tie ẹbọ, wa wa sẹ ka wẹ ẹbọ, ogun agbọn ọmwa na. Wa ma vbe na tie ẹbọ ẹre, wẹ ne uwa ghẹ tie ẹbọ. Wa ma vbe na tie ẹbọ ẹre, a ke tie ẹbọ. U gha i sẹ evba ni u vẹn mu gbegbe. U vẹn mu gbegbe. U vbe vẹn mu ọmwa, mu gbe ọmwa ni. Erriọ ẹbọ ya lo mi. Ẹ ne uwẹ wa sẹ evba, ẹfẹ ọ wẹ irẹn ro wẹ nẹ, ọ gele ro wẹ. Ogun ọgbu, Ayelala gha gbuẹ. Ogun ọgbuẹ, wa gbe o, wa gbe o egbe na mẹ, wa gbe o ukhu egbe, wa gbe o ọmọ gbe o igho. Emwi na ghọghọ yi dẹ gbe sobọ vbe ẹkhuẹ, wa wọ vbiẹ, wa like dan, wa lọ ọvbokhan nẹ do vbe ọvbiẹ. Uwu do vbe nọ gbe kan di yọ gha gbuẹ, wa salua, wa vẹ wa vbe agbọn Ayelala gha gbuẹ. Evbe ẹfe nọ vbe emwi ọ gha tie wẹ mu, iye ẹfe nọ vbe emwi ọ gha tie wẹ mu. Uhunmwu okpia wọn okhuo ya fẹfẹfẹ. Avbe ọba ya fẹfẹfẹ ni ka ya nọ vbe ọba yan do. Ne iran zẹ ne iran yi ni ye otọ, iwẹ ovbi na ka vẹ ka vuọn ọmwa, ehia ọ gha tie wẹ mu. Wa gbe o, wa bọ la wẹ gbe. Wa ma vbe na tie ẹbọ, wa tie ẹbọ. Wa tie ẹbọ, wa i tie ẹbọ nẹ, wa ya wu egbe. Wa gbe o vbe agbọn, wa bọ la wẹ gbe. Odiguọn gbuẹ vbe agbọn. Ayelala ọ si eyuọ, wa Ayelala i kọ wẹ o. Iye mwẹ. U si huan ni vbe ẹdẹrọ, u ma emwi ne huan ni khare, u na vbe a gu iran rae. Ne ọ wẹ emwi lọghọ ne ọ ya mu eni iko vberre o, ifiayan ẹgbẹ ọkpa sọnnọ mwẹ. Ma gba ẹre o, ovbi iye, egho ovbi iye, egho ovbi iye, o ma gba ẹre o, ogho ovbi iye. Tigiẹn, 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 giẹn, tigiẹn, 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 giẹn, tigiẹn, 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 giẹn, tigiẹn, tigiẹn, ne ovbi iye. Wa wọ vbe ya ogun ọgbuẹ. Ogun ọgbuẹ ọdiọn, ọ ma mu ovbi ma gbe kuọ. Ọ ma da buda, ọ wẹ to him, ọ wẹ to imẹ. Ohan wẹ to mwẹ. Ohun wẹ to imẹ, rhunmwuda u ya mu ẹbọ gbe gbuẹ, ọ ke ka obọ da mwẹ mu egbe, u mu ẹbọ gbe gbuẹ. U mu ẹbọ gbe gbuẹ, u na ya mu, na mu gbe gbuẹ. U na mu, na mu gbe gbuẹ. Ọ hu wẹ dẹ egbe ma, ẹdẹ ne imẹ ya tie uwẹ ẹzọ ma sọn, I ya tie wẹ ẹzọ na, ya tie ma sọn. Ẹzẹ yọ e daddy, irẹn wẹ baba, bọ wa la e daddy, irẹn wẹ. Ọmwa agbọn na khin na, ọmwa na miẹn ẹmwata vbe nuẹn. Ẹi ọ ladian wẹ emwi irẹn, emwi ọbo wa ye America, emwi irẹn ye America vbe na ye ugbo, a na miẹn wu sẹ evba wu yi vbe uwa kpa. Ebedi wa sa evba wu yi. Owa evba ye na wa nọ fẹn kẹrre. Irẹn vbe ladian do a gie vbe imẹ. Owa evba vbe owa vbe imẹ, a ma i nọ ekue mu, ye vbe owa evba mwẹ vbe ke mu ẹsoso owa evba kherhe. Ọ gbe vbe agbọn ọvbọ vbe a miẹn ẹmwata vbe nuẹn. E Christian rẹn khin, a i ghe ọ mu izobo lada. E Christian rẹn khin, Ayelala ghi yo ma bẹghe otọ deghẹ iyeke khian. A deghẹ iyeke ne kie gui. Uwẹ sobọ okhuo vbe akhuo, ya nọ ọmwa, u ya nọ ovbi Ẹdo. Uwẹ, ovbi Ẹdo nọ, nọ wan. De mummy a tie o, de daddy a tie o, de pa a tie o, iye, uwẹ ye, uwẹ, a na ya mu asọn, a na ya tie ọmwa azọ, ẹzọ, vbe obọ asọn, vbe asọn, vbe ọ ye emwi ne ọ ma nọ a, Iran tama wẹ ghẹ ma, ẹgiẹgiẹ. Asọn ni na na tie wẹ zọ. I ya tie wẹ zọ ma asọn. I na tie wẹ zọ ma asọn. I na ya mu ẹmwẹ wẹ ye obẹ, obọ ọba na mẹ nọ sẹ ne ọ vbe ku wẹ, mẹ miẹn emwi. This is just the beginning for you. Wẹ ọ khian ye obọ wẹ, u ya ko sunu khian wẹ. U ye obọ wẹ ya mu egbe ye otọ. Ne uwẹ wa do na nian. Wẹ ye obọ uwẹ, u mu ẹbọ gbe egbe nẹ. Uwẹ te wẹ ẹfẹ, usun ni ẹfẹ yọ. Ogun ọ gbuẹ, wa gbe o. Ọni do uwẹ ma ka ru. Do uwẹ ma gu ẹfẹ yi guan. Do uwẹ ma tama ẹfẹ yi. O, u ma yo ghe ya lele ẹgui ẹzọ. U ma tama ẹfẹ yi wẹ, ẹfẹ ọ gbe ẹbọ ghẹ wa, ẹbọ ọvbokhan ẹn nọ, ọvbokhan ẹn ka rọnmwẹ. Ighẹ ẹfẹ ọ gbe wa. Do u ma tama ẹfẹ yi wẹ, iye mwẹ. Usọrri ọvbokhan na wa gbe o, iran ni bu uwẹ ọdẹ, iran gua bu uwẹ ọdẹ sẹ. Uwa ya khuo la khuo vbe uwa ro hua, uwẹ ke emwa ni bu uwẹ ọdẹ oya, udavbiẹ. Udavbiẹ iran bu uwẹ re, ne u gbe ẹre vbe agbọn, a lọ ọvbokhan ne ẹdẹ vbe, a gbe ẹre ọmọ gbe ẹre igho, ivba obọ gha la wẹ egbe, a wọ vbe iya vbe agbọn, zaza a la wẹ egbe. Wa vbe ghe na o, avbe ẹbọ. Ya nọ emwa, emwa ya na mu ogun asọn gbe, ya nẹ ya, ya ghẹ dagbe iran. Igho, ẹ ya tie wẹ zọ vbe obọ asọn. I na wẹ te u de ye ẹtin, I na wẹ obọ vbe ọ khian ya tọn idin wẹ. I na wẹ obọ vbe ọ khian ya kosu ne ọ khian hian wẹ. Evbi ọ khian gha ye nuẹn, wẹ suẹn nẹ nian. Ovbi na ka vẹn ka vọn ọmwa, u ka vbe ya be enikaro nẹ evba. Rhunmwuda ẹ ba mwẹ vbe itẹn do. Enikaro yi yi nọ ye otọ. Iwo ovbi na ka vẹn ka vọn ọmwa o. Enikaro yi yi ni ye otọ wẹ, unu a zọ, unu a wan ni. Wẹ ghi sẹ evba ni nian, wẹ ọ gele, wa gele ru emwi ne ọ ta yọ wẹ gbe. Ẹfe ya gele vbe ru emwi ne uwẹ ta, I ghi rẹn gbe ẹbọ ghẹ wa. A wẹ a ma ye ke wa ma. Ẹo, iye mwẹ na ya ne emwi emwi a muẹn. Ọ kpele mu ẹn muọn lele. Ẹbọ ya ne u tie ọ ghi lele uẹ vbe owi, ọ ghi lele uẹ vbe avan, ọ ghi lele uẹ vbe ota, ọ ghi si ye uẹ owa, ọ ghi tota ye uẹ owa. Wa gbe ẹre vbe agbọn, vbe abọ la wẹ egbe, wa wọ vbe iye. Ẹ, a gbe ya mu aye lala ni, ẹ vbe ya mu aye lala, ogun ọ gbuẹ. Very soon, ọ kẹkẹ na khuile ya kua. Avbe ivbi Yoruba ni ma ma na ni do a mu aye lala vbe na, na khuile ya kua, rhunmwuda iran nọ ta ladian, ogun go kill ọdiọn, ogun gha gbe ọdiọn, aye lala go kill am. Wa gbe ẹre ọdiọn, wa wọ vbe iye. Emwi iran bu uwa, odavbiẹ na. Isọgha avbe ikhuo ni ni vbe okan ni ma rẹn ne egbe ni, ọ tie wẹ na wẹ ne u ya du ẹki oya ni. Vbene iran ma na tama wẹ implication nọ lele. Vbene iran ma na tama wẹ ẹghẹ ẹbọ, ẹvbi ẹghẹ ẹbọ ma rhu aro, wa gbe o. Ighẹ ẹbọ, ẹvbi ẹbọ ma rhu aro. U ma miẹn ọmwa na mu ẹbọ gbe. Okiekie a wẹ ne a mu ẹbọ gbe ọmwa ni, a wẹ ne ọ wu, ne ọ wu, ne ọ wu, ne ọ wu. Okiekie ẹbọ ni zẹ owẹ ne egbe. U ma miẹn ẹdẹ. Wa wọ vbe iye. Rhunmwuda ọ ma fi dọn, ọ wẹ ima fi dọn ẹbe irẹn. Do uwẹ ma ka tama ẹn. De vbe lele vbe Ẹdo, de vbe itẹn do, de vbe lele wẹ. Ovbi na ka vẹn ka vọn ọmwa. De vbe lele, de vbe itẹn do wẹ. Unu a zọ, unu a wan niẹn. Wẹ a tọ ghi mẹ ma, mẹ vbe tọ yo, I vbe ta yo ẹgbe. Evbi ọsẹ nọ. Last ka check up nọ. Wẹ a te last ka nọkpa te check up. Wa gbe ẹre vbe agbọn. Abọ la wẹ egbe. Ghe evba nian. Evba wa wu nian ghe vbe usobọ vbe okhuo, vbe a khuo khian nẹ. Okhuo ne evba wu, ọ de ye uwa ya hun nẹ. Ya ghi vbe evba, ivbi evba vbe iyuẹ, ya khọn nẹ ye ẹmwẹ igho, ne iran ya ru ebe evba ne u wọ vbe agbọn. Wa gbe ẹre ọmọ gbe ẹre igho, ivba obọ la wẹ egbe, uwẹ fe ọ to gbuẹ. Wẹ te vbe a tie ẹbọ. Wa rẹn emwi ne a ru emwi rẹn, wa ru emwi. Vbene uwẹ na rẹn uwẹ ka fi dọn. Vbene uwẹ na rẹn wẹ dọ ya kpitan wẹ ima fi dọn ẹbe irẹn. Okay, Daddy, I will call you. I will call you after the video. Not just after the video. Ya zẹ gie clean, Daddy. Ya zẹ gie wa clean kherhe. Ya wa clean fo, I call you, wẹ ke lovbiẹ. Ovbi uhunmwu dan ọdiọn, ọdiọn ne ovbi azẹn, ovbi eseku ne a gho, wa gbe ẹre vbe agbọn, wa like dan, wẹ fẹ ọ to gbuẹ. Wẹ gu ẹre fẹ ọghe ovbi ogbe nọ, eni ọ yan, ne iran ya mu, egbe a wọ wẹ, a wọ vbe agbọn, ovbi na ka vẹn ka vbe vuọn. Unu a zẹ, unu a wan nẹ. U gha tama mwẹ te u gbe o, I vbe tama mwẹ te u gbe o. De ima te ugbe unu ite ne ọ wu egbe sẹ ọnii, iwẹ ogun ọva lọ wẹ ya da, erriọ nọ, erriọ wa ye vbe itendo, erriọ vbe itendo, evba ni wẹ na vbe ya be enikaro. U sẹ otọ enikaro ọdiọn, u sẹ ẹtu uhunmwu okpia, u vbe abo okpia, u vbe abo okhuo. U vbe aba ye lala tobọ ẹre, u vbe aba ẹbọ ọkpa yan ne ọ ghi vbe otọ agbọn na, u vbe aba ẹbọ ọkpa yan ne ọ ghi vbe otọ Ẹdo. U vbe aba azọn okpia, u na vbe aba azọn okhuo. Katekate, u na vbe aba ọba na mẹ, ukpẹ ne uwẹ i vbe aba ọba na mẹ. Rhunmwuda, irẹn digiẹn lele uwẹ. Uwẹ ne ọ digiẹn, ọ digiẹn, ọ wu ghẹ lele uwẹ nẹ. Ena ya ne emwi emwi miẹn vbe egbe uwẹ, wa wọ vbiẹ, wa like dan. U na vbe aba ọbo, u na vbe aba ohẹn. U na vbe aba ne ọ wu, u na vbe aba ne ọ vbe agbọn. Wa na vbe aba iran, rhunmwuda, ọ wu unu a zẹ, unu a wan nẹ, erriọ wa rrọọ tẹlẹtẹlẹ wa dee. Unu ọ zẹ unu na wan nẹ. Wẹ ọ ka tama ẹfe wẹ, ọ gbe ebo ne ọ ka vbiẹ ọvbokhan rẹn, ne ọvbokhan rẹn ka rọnmwẹ, uwu irẹn gbe ebo ni wa. Uwu ẹfe i gbe ọmwa wa, abi ẹ unu wẹ na ya ne u gbe vbe agbọn, ne u gbe vbe ọmọ, gbe vbe igho, ne evba obọ la wẹ gbe vbe agbọn. Uwu emwi iran ru ọvbokhan rẹn, emwi ekoko bibi ru ọvbokhan rẹn, uwu ọvbokhan ẹfe, uwu ọ ye ye ukpo, uwu etọ wa ye gbigbi agie, uwu ọ khian kpa, uwu ẹfe i gu ẹdẹ ọmọ yi, u bẹghe u vẹn mu gbe egbe, u bẹghe uwu egbe vbe ẹbọ wẹ. U ye uhunmwu wẹ mu emwi ne u ma mwẹ ni vbe abọ la wẹ gbe vbe agbọn ne uwẹ ẹfe i to gbuẹ, ogun ọ gbuẹ wa rọ vbiẹ. Ọ ma vbe mu emwi ma mu, a vbe miẹn emwa ni vbe a tie ẹbọ, wẹ na vbe a ladian na a tie ẹbọ, ogun ọ gbuẹ, a gbuẹ kpa vbe agbọn. Ogun ọ gbuẹ, esago ne ẹbọ vbe ọ gbuẹ. Unless uwẹ ma ladian vbe mama Suzy, Suzy ma ye lala ladian. Wẹ lọlọ mu ọghe ba iran, ba iran gia siẹn. Unless du ma ladian do ta wẹ, vbe mama Suzy, Suzy a gie wẹ. E mama Suzy, Suzy, vbe ọ gu vbe Facebook. Ọ vbe nọ vbe Facebook, ne ọ rhirhi miẹn ọbiọ ẹre wa gbe ẹre vbe agbọn. I, wa i wa tẹ mwẹ, nene mwẹ wa i do ya wu egbe, ọnii isan ne uwa nẹ wa ya wo. Wa i nene isan wa do ya wo. Avbe aba. Wa zin nẹ wa mu uwu egbe. Uwa gbe ẹre vbe agbọn, wa wọ vbiẹ, wa like dan. Wa lọ ọvbokhan ne ẹdẹ vbe esa, aza ọ la wẹ egbe vbene ọ la wẹ egbe na. Abọ la erha vbe iye, la erha vbe iye egbe vbe emwi ne iran ye. Mostly erha ne ọ rrọọ ni, erha ne uhunmwu dan ni, ne eseku ne agho ni. Ogun ọ gbe erha dinẹ emwi ne ọ ye. Ogun ọ gbe erha vbe emwi ne ọ ye. Ogun ọ wẹ gbe vbe uwu idi ni. A wẹ ne iran ru okhọ iran rẹn, iran gha ru okhọ, iran gha ru ivbi ẹvbo ẹkhọ. Iran gha gbe ne ọ vbe ẹko, gbe ne ọ vbe ẹko dee. Iran i wu nian, iran i kpa yan agbọn vbe, iran ke kpa yan agbọn vbe, ọ ghi iran wa vbiẹ ye iran o. Ọ ghẹ do kpọlọ ye, iran na ho hua yọ aro. Ọ bia da kparakpa. Igbinosa, ọ ni, esagiẹn ne ọ rre obọ a vbiẹ. Ovbi ẹre ne ọdiọn ẹha do kpọlọ ne ọ wa ọdiọn. Ọ ye ohua, e two rooms, ọ ye vbe ọpa vba. Ọ fi bus, ọ ma na fi bus ne iran vbe vbiẹ evbare. Ọ ma na fi bus ne iran si igho owa, ne ivba obọ la wẹ gbe vbe agbọn na gbuẹ kpa inu ohua vbe agbọn. Ọ ma he wu, agbọn na ka vbiẹ agiẹn na ghe evba, evba ne ọ lẹ emwi wiwa. Rẹn ma he wu, agbọn na ka vbiẹ agiẹn nẹ, agbọn vbiẹ agiẹn na nẹ. Ọ wa wu vbo, emwi hia na wa, o na wa tue, emwi hia na wẹ egbe wa tue, emwi hia na wẹ egbe vbiẹ gbe evba mwẹ ne ọ ka vbiẹ, wa wọ vbiẹ vbe agbọn. Ne uwẹ ye egbe vbiẹ na, ne uwẹ a ya fian uwẹ ye na ọdiọn. Ọmwa ma mu uwẹ, ovbi ma mu uwẹ. Wẹ na ya ma ye lala ladian wẹ, ẹfe i mu oghe ba wẹ ne ivba obọ, ne esakpan na wan ebe, ne ọ wan ebe yu ọhun, ne ọ wan ẹmwẹ yu ọhun. Wa gbe o. Wa lọ ọvbokhan ne ẹdẹ vbe ọvbiẹ. Saza ọ la wẹ egbe, wa sa lua. A guọguọ otọ ta ba, de va wua vbe agbọn. Ọ na miẹn nẹ ẹre. Amwẹ ẹbọ ne ọ ma ma. Wẹ ne ọ khian amwẹ ẹbọ nẹ. Wa gheghe tota tota uwẹ, u ma rẹn ne u a ru na wa ya mu ẹbọ gbe gbuẹ. Uwa ke a tie ẹbọ, u ka ghi eke. Wẹ, ọmwa na, wẹ ọ ka vbe wẹ ẹre. Unu a zọ, unu a wan nian nọ. Wa gbe ẹre vbe agbọn. Gie vbe u mu ẹbọ gbe gbuẹ nian. Efe ya wẹ egbe tie wẹ, I gha tie wẹ vbe avan vbe na vbe I gha vbe break u ma mu. Ẹmwẹ ne uwẹ ya tie mẹ, la iwinna ni, de phone mwẹ yọ nẹ. I wẹ egbe, e break mwẹ phone nẹ. Tie mwẹ. Ẹbọ ni hia kpolẹ gie, ọ vbiẹ. Rhunmwuda, ọ ma te emwi vbe ẹbọ ni, ọ gbe ẹre vbe agbọn. De ta miẹn wẹ efe ọ wa ladian, ka wa do a tie emwi na ni ya yọ wẹ egbe, a họn. Vbene a na miẹn uwẹ vbe talọ, u talọ ne uwẹ talọ yan rẹn, ọ kue vbe egbe sẹ. Uwẹ ọvbokhan rẹn ne ọ mu igho yọ uhunmwu, uwẹ ọ ye ya gbe igbe agia. Uwẹ fe ye ọgbọ ọmwa wa. Ne uwẹ ta yọ egbe ọdọ ọmwa sẹ vbe egbe, ẹbọ ya vbe a khin. Ẹ ọ si ẹbọ, a ye lala khian na si ye uwẹ owa. Uwu imẹ ni, uwu imẹ, uwẹ emọ ni mẹ, emọ ne uwẹ ye uwẹ biẹlẹ, uwu iran ho ruẹ, ne u gbe ẹre ọmọ gbe igho vbe agbọn, ne uwẹ vbe a yọ wa ro, vbe uda ne ọ wẹ ne ọ ghẹ vbe ma, ọ ghẹ vbe ma nẹ. Evbi ọ wa sẹ. Ọ biẹ ọmọ nọ ghẹ ghi wẹ na gbe oya asọn. Wa muẹn, wa muẹn o, ne erha ọmọ vbe iye ọmọ ghi ta, evbi ọre nọ. Wẹ ne ọ wẹ ne ọ ghẹ vbe ma, ọ wẹ vbe ma, ọ wẹ eya vbe a ginna wẹ, eya khian vbe a ginna wẹ, ọ ma muẹn vbe ma muẹn. Wẹ na ya suẹn eni ọvbokhan, ya suẹn eni ivbi ẹre. Uhunmwu ivbi ẹre ọvbokhan khian to gbuẹ. Uhunmwu ẹfe ọ khian to gbuẹ. Uhunmwu erha vbe iye ne ọ vbe emwi ọ khian gbuẹ. Unless ẹ uwẹ ọka, ẹ uwẹ ọka, u ma ka gu ẹre guan, u ma vbe te ne ọ da ẹre egbe, u ma ta ẹre ma rẹn. Evba ni, ọ nene, ẹ ye la khian na zẹ uru nẹ egbe. Ẹ o, u vbe te emwi dan vbe egbe ẹre, u te emwi ne ọ ma ma vbe egbe ẹre. A ye lala gbe okuku yọ owa ọdiọn ne ovbi ẹdẹ ọkpọlọ. Uwu uwa, a gbe o, abọ la wẹ egbe sankpa na wan ẹmwẹ yọ uhunmwu. Ovbi na mẹ, ovbi ogiazẹn. Ovbi ẹso, ovbi oguesẹlẹkẹ. Ovbi ọdayọn diku. Ovbi eseku ne a gho. A gbe ẹro vbe agbọn, abọ la wẹ egbe vbe a lẹ ẹrinmwi wiwa. A ye lala gbuẹ. A ye lala gbe okuku yọ owa, gbe okuku yọ wẹ, gbe okuku yọ ẹvbo wẹ, gbe okuku yọ egie owa wẹ. A gbe ẹro vbe agbọn, wa wọ vbiẹ. Abọ la wẹ egbe. Digun nẹ bọ vbe ọ khian wan ẹmwẹ yọ, ọ khian wan ẹmwẹ yọ uhunmwu. A gbe ẹro. Wa khian vbe odẹ ghẹ ebe, ghẹ ebe. U gha mudia ghẹ ebe, u gha lovbiẹ ghẹ ebe, u gha miẹn aro ghẹ ebe, u gha rhan aro ghẹ ebe, u gha vbiẹ evbare ghẹ ebe, ghẹ ebe de yọ uhunmwu. Ebe de yọ uhunmwu vbe agbọn, ebe dan na sufua vbe asu, na sufua vbe agbọn, sufua vbe ẹrinmwi, ne ehia de yọ uhunmwu. Ebe mwẹ ebe, ebe dan, ebe ne ọ zẹ bagha, ọ khian de yọ uhunmwu. Wa gbe ẹro, ebe ọ la wẹ egbe, wa ro hua vbe agbọn. U gha wan mẹ ghẹ ebe, u gha ta ẹmwẹ ladian vbe unu ghẹ ebe, wa gbe ẹro, ọmọ gbe ẹro igho, ogun gbuẹ, wa gbe ẹro. Abọ la wẹ egbe sakpan na wan ẹmwẹ yọ uhunmwu. Ide nuẹn. Ide nuẹn, ẹbọ ne u tie ni, a kpolo ẹguẹ. Wa yu, wẹ yu wẹ viọ ni, wa wẹ egbe, wa khuẹ vbe uwu ẹbọ ni, a ye lala gbe okuku yọ owa. Wa gbe ẹro vbe agbọn, wa wọ vbiẹ. Abọ la wẹ egbe. Ovbi ekitobi dẹ ne ọ ma ma, wa gbe ẹro. Ovbi na ma rẹn. Fian yan egbe gbuẹ vbe agbọn vbene ọ gbuẹ na. Fian yan egbe ne ọ gbe ra, ọ khian vbe gbe uwẹ. Evbi evba fian yan egbe ọ ke wu. Evba na wa do wu ye usẹ. Ne ọ rhirhi miẹn odẹ, ọ miẹn ovbi 20 naira nẹ ne ọ ya vbiẹ evbare. Ne ọ rhirhi miẹn ovbi 20 naira nẹ ne ọ ya vbiẹ evbare. Ọ ye fian yan egbe. Ọ i wa ke owẹ kpa, wa ye owẹ lẹdẹ ya fo. Ọ i wa dẹ wẹ Abuja yẹn ke wa deghe te irẹn ya miẹn president. Ne ọ lẹ ẹrinmwi wiwa vbe agbọn. Nene a dia egbe dia agbọn vbe avbe. Ọ dẹdẹ vbe rre. Ọ ohuo, ọ ye mi tan. Ọ ye mi tan. Ẹ vbe viẹ ku iwa ẹre. Ẹ sẹ kene iwa ẹre sẹ. Da vbe agbọn vbe avbe, ẹdẹ ọkpọlọ ne vbe uwẹ na vbe agbọn vbe avbe. Ọ gha gha vbe 20 years, ọ ye na ọ mu ukpe eha. Emwi ọ khian ye ọ mu ituan, ọ fi ẹtua. Ọ fi ẹtua. Ọ vbe agbọn vbe avbe, ọ vbe 40 years, ihin ya siẹn kua vbe uwẹ. Ọ vbe 40 years, iye ya khian ọnii san vbe ọ nẹ. Emwi agbọn dan ni khin vbe agbọn, agbọn dan ni. Dọ vbe agbọn vbe avbe, ọnii dọ ma lẹ ẹrinmwi wiwa, dọ na dẹdẹ vbe agbọn vbe avbe, agbọn dan khian rre. Ọ mẹ 40 years, iye ya khian ọnii san vbe ọ nẹ, emwi ọ khian gha ye nẹ. Iye ọ ye a khuẹ. Ọ ye a mu ekia ilele idunmwu khian. Ọ mobọ ya gha gbe ogiẹ, agbọn ya ya gha gbe ogiẹ vbe idunmwu, ọ khian ne ya gbe ogiẹ. Ọ dẹ gbe vbe ugbẹn so iran do mu, iran wẹ egbe mu ẹdẹ ọkpọlọ nẹ. Ọvbokhan nọ wa, ọ wa rre 40 years, ọvbokhan nọ rre 5 years, a wa mẹ wẹ ẹdẹ ọkpọlọ ya de chewing gum gu mwẹ, wẹ irẹn shisha, irẹn shisha, emwi ọ khian gha ye, emwi ẹdẹ agbọn khian ye vbe avbe, dọ vbe agbọn vbe avbe, dọ ma lẹ ẹrinmwi wiwa o. Sokpan na vbe agbọn vbe avbe, iye ne ọ si, iye ne ọ biẹ, iye ne ọ biẹ, usẹ ni khin vbe agbọn oya. Ibiẹka i wa miẹn vbe idun, iran ya gbe ogie. Ọ wa tie Ẹdo kpọlọ wẹ, kaisha, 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 kaisha. Ọ wẹ do si wan mẹ. Ọ suẹn si wan. Ẹdo boy ye o, is a good boy. At the age of 40 years, ọ na vbe agbọn, avbe mẹ tama uwẹ na. Imẹ i nẹ na. Imẹ i nẹ. Imẹ i nẹ. Emwi ọ khian gha ye nẹ. Ọ i wa vbe 40 years, ede hia, ede aro ọhun nẹ, ọ bẹ take care, take care ye bian, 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 ede aro, ede kia vbe hia. Ọ gha vbe 40 years, ibiẹka ne ọ vbe ukpisẹn, ọ yan mu ẹgie ọhun. Ọ wẹ ne ọ do gha si wan. Ọ i wa kpọ ba, Ẹdo boy ye is a good boy. Ija, ija o. Ija, ija o. Ija, ija o. Ọmọ ne ọ vbe ukpia, ọ wa khian odọ ma gua suẹ, ọ wa vbe ubi yọ ni. A ta vbe ye vbe ugbu bi yọ vba o. Emwi ọ khian gha ye, agbọn dan khian rre vbe. Dọ dẹdẹ vbe. Agbọn iyeke khuọ khian rre. Ẹ khian ọmọ. Ọ ye mitan, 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 mitan. Ọ ye zuọzuọ gbe bitan. Emwi ọ khian gha ye, ọ vbe agbọn vbe avbe, ne ọ lẹ emwi we agbọn. Evba bọ la egbe. A gbe o. Ovbi uhunmwu dan. Ovbi uhunmwu dan. Ovbi ẹre na ma rẹn. Ovbi ẹre ne ọ ma sẹ ọkpa na wẹ na fi irẹn yin uhi. Uwa ru ọvbehe, wa khuo la khuo vbe ku uwẹ ki ivbi iyuẹ ki ivbi evba ya. Uwa gbe bitan, wa khuo la khuo vbe evba bọ gha la uwa egbe. Esakpan na wan ẹmwẹ ye uwa ru. Okhuo ni vbe uwa ru ọ khian gbele uwa hia fẹfẹfẹ. Katekate wẹ ne ọ diọn na. Okhuo ne Ẹdo kpọlọ ra, ọ khian gbuẹ, ọ gbuẹ kun tuorre. Emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ ye kia ẹre biẹ, ne ọ ye kia ẹre uya agbọn, ọ vbe hia ne ọ ye kia ẹre uya agbọn, rhunmwuda ọ vbe hia wa khin. Wa ne ọmọ ne ọ ye kia ẹre biẹ, ọ vbe hia wa khin, evbe uwa ye kia ẹre ọ vbe hia. Ọ vbe hia wa khin, wa ne ọ vbe hia ne ọ ye kia ẹre, rhunmwuda ọ vbe hia ne ọ ye kia ẹre vbe avbe na, ẹ uwa khin. Emwi ne agbọn ẹdẹ egbe ma wa egbe. Emwi ne agbọn ẹdẹ egbe ma wa egbe. Emwi dan ne vbe uwa ru, ọ gha lọghọ uwa, ọ gha gbele uwa. Ọ gha lu irẹn vbe emwi ne ọ ye vbe odọ, ọ gha lu uwa vbe agbọn. Wa gbe o, wa ru ọvbehe. Àwọn ọmọ ẹran vbe te do wẹ ẹdẹ na wa wẹ ta wuya. Uwa wuya. Rhunmwuda Ẹdo kpọlọ ne ọ i wu ẹghi ebọn, sokpan ọ na wa, irẹn fi ya, ọ na wa wu, ọ na wa wuya. Ọ na ya khian, iran ma gha wu nọ kpẹre. Ikinnegbe ọre gha khian vba ni. A ru ọvbehe. Emwa vbe a guan. Wẹ vbe do a guan, evbi, your papa na this. Osanobua ne erha da biẹ mwẹ. Osanobua erha da ma biẹ mwẹ. Erha da ma biẹ mwẹ, erha da ma biẹ mwẹ, erha biẹ mwẹ. Ọmọ ne erha da biẹ. Ọ le vbe ukha, ọ kpa vbe avbe, rhunmwuda avbe na ghi ma irẹn egbe. Rhunmwuda emwi dan ne evba ru ya fẹfẹfẹ, eya gha de vbe uhunmwu ẹn, eya gha de vbe uhunmwu ẹn, eya gha de vbe uhunmwu ẹn. Akpa vbe avbe, akpa vbe avbe, rhunmwuda agbọn na ghi ọghe uwẹ. Avbe na ghi ọghe uwẹ, akpa vbe avbe, ọnii da vbe avbe avbe ma nọ. Okhọ ne vbe uwa ru ọ khian gbele uwa ya fẹfẹfẹ, okhọ ne vbe uwa ru ọ khian ru uwa wa. Avbe ọvbehe, Ẹdo kpọlọ wa vbe ya agbọn vbe avbe na, ọ na ye kia ẹre ọvbehe, ọ na vbe ye obọ ẹre ọvbehe ba ẹre. Ẹdo kpọlọ, erha ọdiọn, ọ i wa ye kia, ọ na wa ye kia ẹre, ọ na wa ya ru ọvbehe, emọ ya nọ biẹ, ọvbehe ya khin. Ọ ghi vbe ye kia ẹre ọvbehe na, ọ na vbe do ye obọ ẹre ọvbehe ba ẹre. Ọ gbe nọ kẹko, ọ gbe nọ vbe kọ, ọ gbe nọ kẹko dee. Evba bọ la egbe vbe agbọn ne ọ lẹ emwi we wa. Do na vbe agbọn vbe avbe mẹ ta na. I wẹ te ọ fi ẹtua. A wẹ te ọ ma vbe fi ẹtua. A wẹ ugbẹn sẹ ọ vbe vbe agbọn vbe, ẹ i ghi vbe lọ ọmwa na agbọn dee. Ẹ i ghi vbe lọ ọmwa na agbọn dee. Emwi ọ wiẹ yi ne ẹmwẹ ne ọ gia ya ru, ọ khian la vbe. I bu eha mẹ ya yi nẹ na. Ẹ dia agbọn vbe avbe ọnii owo. Ne ukpogieva, do dẹdẹ vbe agbọn vbe avbe. Ọ miẹn ituan, ọ vbe 40 years, emẹ 3 years a mu ọgie ọhun. Ọ ohua, ọ deghẹ kevbe kie gue. Ne ukpogie a nọ rrọọ, do dẹdẹ vbe agbọn vbe avbe ẹ i ye ta na. Ẹ lọ ọmwa na agbọn dee, emwi ne ọ khian la vbe emwi owiẹ yi, emwi na lo. Emwi ne agbọn gbe na, a i miẹn ne ọ lu ẹre. Ọnii emwi kẹkẹ ẹbo. Iran nọkhua wẹ ne emwi wẹ kẹkẹ ẹbo. Ọ kẹkẹ, ọ gha emwi kẹkẹ ẹbo, ọ kẹkẹ ua. Ẹmwẹ ne ọ gia ya ru. Okpia a do tua sẹ yan ẹn. De ebe ghi nọ, ebe mwẹ ebe, ebe dan na kọlọ vbe ua. Dọna, ebe dọna le ebe rre, ebe dan na kọlọ vbe ua. A vbe gberra ebe ni, wa gberra ebe ni, a tua sẹ yan wẹ ebe na, ebe dan. Npuẹ. Ọ gha sẹ evba na, ne ọ i nẹ yọ khia, nẹ yọ khia, ọ kọlọ nene ebe ọ ya khian onisan fua. Emwi evba khian gha ye. Ebe na i lo vbe oha, ebe na miẹn ifia ofua vbe oha. A gha miẹn ebe ni, a ghi fia ofua. Egbe ebe ni ọ khian la rre. Ebe ọ wiẹ yi. Wa hoho, wa gbe ẹre vbe agbọn ovbi, ovbi ne ọ ma rẹn ne egbe, ovbi azẹn, ovbi oso, ovbi ekitobi dẹ, ovbi ne a ma rẹn, ovbi ne ọ fi ẹtua, ovbi ogiazọn, ovbi uhunmwu dan. Evba lẹ emwi uwa, wa gbe, wa ye lala gbuẹ, ye lala si ẹre owa. Uhunmwu ẹfe ọ to gbuẹ, uhunmwu ivbi ọ gha to gbuẹ. Uhunmwu agbọn hia fẹfẹfẹ ọ gha to gbuẹ, uhunmwu okpia, uhunmwu okhuo hia gha to gbuẹ, a gbe ẹre vbe agbọn. Gbe ẹre. Wa wa kpa, wa wa kpa. A ru ebe vbievbia vbe next year. Ẹdẹ ne uwẹ ru ebe vbievbi uwẹ, wẹ na kpa, u na vbe, ẹdẹ ne uwẹ ru ebe vbievbi uwẹ, ukpo ne u ru ebe vbievba, uzọla ne u ru ebe vbievba, uki ne u ru ebe vbievba, ẹdẹ ne u ru ebe vbievba, ẹdẹ rọ, agbọn khian ke wa wegbe vbia, agbọn wẹ wa do kulua, wẹ i mwẹ ne ọ khian gẹ ya ro, ẹdẹ vbe ọ khian hoho a. Ẹdẹ ne u ro emwi evba, ẹdẹ vbe uwẹ khian ke hoho a, ẹdẹ vbe ọ khian wu, a gbe ẹre vbe agbọn, evba bọ la wa egbe, a hoho a. Ne evba gbe ivbi ẹre nian, okhuo ni ọkpa i koko ivbi ẹre khian ghi ye Benji. Ọ viẹ vbe Benji vbe, ọ na sa ẹre akpoi, ọ na gie emwi ne khọẹn, ọ gbe ẹre wẹ ne ọ ghi rẹn ma niẹn. Ghọghẹ ne a ya hoho a. Eya suẹn a mu a ye lala gbe egbe, wa gbe ẹre. Ovbi ẹre ne okhuo na, ne ọ vbe hoho a vbe, ọnii ya mu a ye lala gbe egbe vbe na. Ye lala gbe, ye lala si ẹre owa, wẹ fe ọ to gbe, wa gbe ẹre vbe agbọn. Wa wọ vbe ya, sakpana wan mwẹ yu ohun. A lọ ọvbokhan ne do vbe, a gbe ẹre. Rubbish, ọ viọ a gbuẹ. Uwa. Ya miẹn. U ya ne emwi na tie ọguan asọn. Wẹ ne imẹ tie ẹzọ. Na yi igho, I na ya tie ruẹ ẹzọ. Ikpẹdẹ a ya tie ruẹ ẹzọ ma sọn. Na tie ruẹ ẹzọ ma zun okpia zun okhuo, na tie ruẹ ẹzọ. A gbe ẹre vbe agbọn, do ladian, ẹfe i mu oghe ba irẹn. Ne uwẹ ta yọ egbe vbo, evba ni ẹbọ khian ke gbe uwẹ. Ne uwẹ ta ye imẹ egbe vbo, avbe emwa, ne uwẹ ta ye Mama Lovely egbe vbo, ne uwẹ ta ye Monica egbe vbo, ne u ta ye nọkpa egbe vbo, ne evba bọ la wẹ egbe, ne u ta ye epa egbe vbo. Iwe, evbi ọ vbe igho, evbi ọ, ne u gbe ẹre vbe agbọn, ne u ru ọvbi ya, ne u yu uhunmwu khian vbe agbọn. Ẹrọ i kọ wẹ, a gbe ẹre vbe agbọn, evba bọ la wẹ egbe, a mwẹ ogun, a gbe ẹre, bọ la wẹ egbe, ogun ọ gbe evba gbe iyuẹ, ogun ọ gbe evba, gbe egbe gbe vbe emwi ne ọ ye ghe, emwi khọ ne ọ ma ma, emwi khọ ne ọ ma ma ghẹ do kpọlọ, emwi khọ dan. Ọ lighi, ọ wa lighi eya. Gbe ne ọ vbiẹ ko gbe ne ọ kẹko dee. Ọ gie da dọghe emwi ne khẹ iran. Ọ bu iran ra vbiẹ, ọ vbe sẹ evba ni, asan iran i zẹ mọ ẹn. Otikhuo khian ye vbe junction. Iran tu isan yan, tu ayọn yan vbe odọ. Ọ lẹ emwi wa ọvbiẹ, wa gbe ovbi rhunmwuda.